Pemirsa, pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM berskala mikro katureksain pamargin pinih becik sajeroning nes panglalah pandemi COVID-19, pamekasnyane ring Kabupaten Gianyar. Puniki mawinang posko PPKM sane sayaga ring desa-desa, mangda kantenin tur maprakanti sareng relawan prajuru banjar miwah saking baga kesehatan sane wenten ring desa soang-soang. Polres Gianyar AKBP I Dewa Made Adnyana maosang, malarapan ngentenin malih kawentenan posko PPKM kaaptiang nenten wenten krama Bali pamekasipun sane wenten ring Kabupaten Gianyar kajantenang COVID-19. Janten kawentenang inucap sayan dangan antuk ngardanin Kabupaten Gianyar zona hijau. Dumugi napi sane kadadosang program pemerintah sajeroning mungkah sektor pariwisata sida digelis mamargi. Pahan utama nes kasus COVID-19 inggih punika anut ring protokol kesehatan prokes. Napi malih parikrama ring tengahin krama sampun ngawit mamargi antuk makatah sektor. Punika mawinang personel Polres Gianyar maprakanti sareng pemerintah antuk setata rajeg ngicen pangaweruhan majeng krama antuk teleb anut ring prokes mangda samian sida katepasin saking virus corona. Kapolres taler ngawewehin personel Polres Gianyar sane nyarengin posko PPKM sane wenten ring desa-desa antuk ngraksa kesehatan. Pamargin inucap prasida kaanggen atur ngayah majeng Kabupaten Gianyar, mangda sajeroning utsaha nampenin COVID-19 olih personel kepolisian sane maprakanti sareng pemerintah dahat mabuat majeng organisasi tur maning krama ring Kabupaten Gianyar. Bisnis Bali nguningayang.